märtsi lõpp on. Ma arvan, midagi, mis see kuupäev on. Peab vaatama. 26. märts. Et ilm on plus 8 kraadi. Oli viimalt, kui ma toast vaatasin, siis sinna vist natuke paike paistis peale ka. No niuke 5 kraadi varjus. Aga paar päeva on juba nii olnud. Vesi on ilmselt soojaks läinud. Aga no ma lähen veel täna. Täna käin vees ära. Natuke ikka on külma. Et homme öösse pidi jälle külmemaks minema. Nädala lõpus pidi. Täna on kolmapäev. Nädala lõpus pidi minema jälle. Jälle nagu mõnusamaks. Külmemaks. Nii et äkki siis saab veel teha viimased jääskäigud, et jääd enam ei ole, et vesi on üsna soe tegelikult. Eile oli täitsa soe. Et ühesõnaga teen väikse käigu vees veel. Viimased käigud see aasta. Päris hea reisk, nagu täitsa okidoki reisk. Mõnus on olla, hullult mõnus on olla, keha on nagu kuumab üle kere. Soovitan kõigile, enne kui veel on vesi külm. See ei ole üldse nii hull kui tundub. Et sellele tundele, et külm on ja paha, tuleb pärast nagu hullult hea tunne, et soovitan. Minge kindlasti veel. No, nädal lõpus tuleb külma veel öösse, nii et tuleb veekogudele jää peale, saab veel külma vett. Praegu on vesi natuke soe. Et siin nädala alguses oli jää peal veel, siis oli ikka külm, tundsid, aga praegu oli ka väga külm, väga mõnus, et kõik veel vette enne kui, no siis viirused ka ei tule, ega nad ei taha tulla niuksesse, et tegelikult vist keha hakkab nagu tootma mingeid asju tänu sellele veeskäimisele, et kaitseb, nagu kaitsma automaatselt ennast, et see on väga mõnus. Minge kõik ujuma vette. No ujuda võibolla ujumiseks nimetada, seda on nagu raske, aga see on lihtsalt niuke kastmine, külma vette kastmine. Nii et meil on siin hea karjäär on kõrval. Meil on kodu juures ka tegelikult üks väike tiik, aga see on nii metsa kasvanud. See peaks natuke tegema paremaks, äkki ma järgmine aasta teen.
kodu juurde, et see on vähe ligem, ma olen siit natuke minna, ka mingi paarsada meetrit vähe jalutada, et oleks päris kodu juures, oleks päris hea. Täna avastasin, et minu sotsiaalne elu küll väga muutunud ei ole. Ilge paanika käib igal pool, aga mul on ikka suht samamoodi. See tähendab vist, et ma ei ole sotsiaalselt väga aktiivne. Nii et see kriisiolukord minu elu väga vist ei ole mõjutanud. Et ma ei käi kuskil eriti. Kõik on samamoodi. Siis ongi, et see vist tähendab, et ma ei ole väga aktiivne sotsiaalselt. Jaa, võt mis välja tuleb. Aga nüüd mul on siin veel ingveri tee. Sidruniga. Joome ingveri teed veel peale sellele veeskäimisele, ujumisele. Mis väga ujumine ei ole, aga noh, sutsulistamisele. Et siis... et siis on kõik hästi ühesõnaga väga hea. Jätkame samas vaimus. Tšuk-tšuk.